Evet, geçmeyen inatçı öksürüklerde, çeşitli akciğer rahatsızlıklarında ve en önemlisi de çocuklardaki ve yetişkinlerde, alerjik bronşial astım durumlarında kullanılan çok güzel, çok etkili ve çok güvenli bir fitoterapik ajanımız var. Bu keçi boynuzu. Çeşitli sebeplerden dolayı alerjik bronşial astım tanısı almış, inhalerler, diskuslar ve nebüller kullanmak durumunda olan durumlarda biz bu keçi boynuzu kürünü şiddetle öneriyoruz. Peki nasıl yapıyoruz? Aslında çok basit. Malzemelerimiz şu. Bir tencere, içerisine yarım litre klorsuz içme suyu, yaklaşık olarak da 6 ya da 7 tane deliksiz, güvesiz keçi boynuzu. Ne yapacağız? Bu keçi boynuzlarını güzelce soğuk suyla yıkayacağız. Ve her birini bir makasla, mutfak makasıyla 3'er santimlik olacak şekilde böleceğiz. Ve tencereye suyu koyacağız. Kaynamaya başladığı vakit bu her birini 3'er santim bölümlere ayırdığımız 6 ya da 7 tane keçi boynuzunu içine atacağız. Yaklaşık 7-8 dakika daha ama dikkat buyurun kısık ateşte kaynatacağız. İçinden keçi boynuzlarını çıkartmadan soğumaya bırakacağız. Ve ılıdıktan sonra güzelce içmeye başlayacağız.